Qaqortumi mittarfittaassamut qilanaartoqarpoq. Aammali Narsarsuup ullumikkut naggataarnersiorneqarnera misigissutsikkut pikkunartorsiorfiuvoq. Attortisimanarpoq. Aamma assorujussuaq. Misigissutsikkut attorteqqavugut tamatta najuuttut. Maniitsumi suliniut aamma takusaqarfigiumaarparput, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Narsarsuup mittarfia Amerikamiunit 1941-miit 1958-ip tungaanut sakkutooqarfiuvoq. Narsarsuarlu angallannermi qitiulluinnartoq ullumi naggaserneqarpoq. Nuummiit Narsarsuup tungaanut timmisartoq aallariartormat. Suu, attortisimaarnalaarpoq, qiiaammerpunga qanoq pineq. Timmisartut qulimiguulillu Narsarsuup mittarfia naggammik ullumi miffigalugulu aallarfigaat. Kujataani timmisartukkut angallassinermi Narsarsuup 1978-imili qitiunera taamaalilluni naggaserpoq. Mippugut, inuppassuit aajuku mittarfimmiipput, misigissuseqarnalaarluni aamma. Takoriarsigit. Narsarsuarmi Igalikumi Qassiarsummilu innuttaasunut tamanut mittarfimmilu sulisunut mittarfiup illorsuaani ualisoq kaffillertoqarpoq. Hotel Narsarsuaq aamma matusussaq qullersanit Air Greenlandimiit Greenland Airportimeersunillu oqalugiartitsisoqarnerani kaffillerlunilu kaagillerpoq. Narsarsuaq ullumikkut naggataarnersiorneqarneranut atatillugu Kommune Kujallermi borgmesteri timmisartup kingulliup aallaliivinnerani Messengerikkut oqaloqatigaarput. Attortisimanarpoq, aamma assorujussuaq. Misigissutsikkut attorteqqavugut tamatta najuuttut. Ulloq sakkortuvoq. Aamma malunnarpoq stemning oqimaatorujussuuvoq. Assigiinngitsut oqalugiareermata aamma inuit attorteqqapput. Aatsaannguaq timmisartoq kingulleq qangattannginnerani aamma inuulluaqqusillutik, qanoq barrieretut taakku assorujussuaq misigissutsikkut attortinnarpoq. Naalakkersuisunngorlaap Ittimanngiu Jensen Biancop oqaatigivaa kommuni naalakkersuisullu akunnerminni Narsarsuaq pillugu aaqqiissuteqarnissaq oqaatigivaat. Qanoq neriuuteqalersitsiva taama oqarnera? Sapinngisaq tamaat uagut kommuniminngaanniit qulakkeerniarsarinikuuarput akisussaaffigut minnerpaamik uatsinninngaanniit taakku naammassineqassasut, avammullu saqqummiullugit. Naalakkersuisoq nammineq aamma oqaatigivaa una ikaarsaarneq toqussisimanartoq pilersikkusullugu, uagut neriukkaluaratta una ulloq nallertinnagu, ikaarsaarneq taanna toqussisimanartoq takutissinnaasallugu apeqqutinik sarsuisoqarnani, kisianni taamaakkaluartoq soorunami pakatsinarpoq, kisianni suliartorussumik taanna naammassissavarput aamma oqaloqatigilaarnitsinni immitsinnut neriorsorpugut, suleqatigiilluassasugut aamma innuttaasut taakku ataqqillugit suleqatigalugit tusarnaarlugit suliaq una naammassissagipput. Tassa oqartoqarsinnaavoq Narsarsuarmi ulloq misigissutsitigut artorsarfiuvoq, kisianni aqagu pisortatigoortumik Qaqortumi ukiorpassuarni mittarfik utaqqineqartoq atoqqaarfissiorneqartussaavoq. Qanoq qilanaartigivisi? Qilanaaqaagut, aamma soorunami ulloq taanna ukiorpassuit utaqqineqarnikuuvoq Qaqortumi. Taamaammat ullumikkut misigissutsikkut oqimaappoq. Kisianni aqagumi aamma qilanaarluta taanna piareersaatigut annertuut aamma ingerlannikoriaratsigit, nuannaarluta aliasuppugut. Sammisamiiginnassaagut tassa Suleqatitta Qaqortumi heliporti eqqaaniittoq aamma oqaloqatigaa tassa Qaqortumi qulimiguulinnut mittarfik ullumikkut aamma naggammik ammavoq. Qulimiguulinnut mittarfiup eqqaralaannguani uani Claus Egede Jensenikkut najugaqarput. Mittarfiup taama qanitsiginera pitsaaqutitaqarnerarpaa. Aallarniarluni iluartorujuuvoq qanittunnguugami. Aammali nipiliortarnerarpaa. Assorsuaq qilanaarisimavarput. Timmisartuarfittaarnissarput. Nipiliortarnermut ullaarnganiit tassa ilaannikkut ullaaralaannguamik unnuup tungaanut. Illu saviuppiluttaarami saneqqukkaangat. Taamaakkami assorsuaq nipituusarami aamma. Nipiliortoqaannarnerli aamma ajorpoq. Maqaasinavianngilara. Aamma pujuat ingerlaleraagami tipia orsussarsunni. Qaqortumi qulimiguulinnut mittarfik 1965-imili atorneqalersoq ullumikkut naggammik ammavoq. Suluusalinnummi mittarfik ippassaq miffigineqareerluni aqagumiit pisortatigoortumik timmisartuussiffiusalissaaq. Qulimiguulimmik nipiliortoqanngikkaangat najugaqarfitsik Claus Egede Jensenip eqqissisimanarnerarpaa. Najugaqarfipput nipaatsorsuugami aamma imatut fiisterfiunanilu pigami. Taakkua kisimi nipiliortuusarami helikopterini. Assorsuaq iluaallassuaq eqqissinassaqaaq. Teriuppugullu aamma. Siunissami aamma taamaaginnaarumaartoq. Naluara kikkut pisiarissanerai sumullu atussanersoq naluara. Qulimiguulinnut mittarfik atorneqarunnaarpat sumut atorneqalissanersoq suli paasinarsinngilaq. Atorluarneqarsinnaasorlu Claus Egede Jensen isumaqarpoq. Assersuutigalugu maani talittarfipput assorsuaq periarfissaluppoq aalisartut piniutiminnut ilitsivissaaleqipput. Aamma illoqarfimmi pinnguartarfiit ikittualaarsiupput meeqqanut aamma pinnguartarfiliarineqarsinnaapput. Sorpassuarnik atorneqarsinnaavoq. Aamma nipiliortorsuunngikkuni ajunngilaq. Qaqortumi mittarfik aqagu pisortatigoortumik atoqqaarfissiorneqalerpat tassa Otap Nuummiit ullaakkut qulingiluanut Tannaq aqqanernut minnissaa pilersaarutaavoq. Tamannalu qilanaarineqaqaaq. Iluaallassaqaaq, soorlu assersuutigalugu maanngaanniit Narsarsuarmut. Aap, sila ajortillugu taannalu Narsarsuarmi uninngasarneq. Aamma akisoqutaanermi akisugami tappikunga. Maani 2000 tungaanoorpoq uterlugulu aamma tassa aamma taamatut. Taamaammat akigillinissaa aammalu pisariinnerusumik. Qularnanngitsumik Kujallermut sunniutissuup tamarmi pitsaanipilussuarmik. Naleqqameersoq Qarsoq Høegh-Dam Inuit Ataqatigiinneersorlu Naja H. Nathanielsen Folketingip nunanut allanut tunngasuni ataatsimiititaliaani ilaasortaalerput. Tamanna Folketingip nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Ataatsimiititalia taanna nunanut allanut tunngasuni Folketingimi sulinermi qitiuvoq. Qaqortumi Tasersuarmi qamutinik motorilinnik atuinissaq suli inerteqqutaammat erseqqissaatigissavarput. Qamutit motorillit suulluunniit matumani pineqartut politiit Facebookiminni nalunaarutigaat. Inerteqquteqarneq pillugu Tasersuup sinaani piffissami aggersumi aamma allagartalersuisoqassamaarpoq. Meeqqat Siunnersuisoqatigiiffiata NAKUUSAp meeqqat nunatsinneersut ataatsimut oqaloqatigiinnissamut 15-issaannik katersuutsippai. Meeqqat Nuummi ataatsimeersuarnerisa kingorna inuusuttuaqqat iliuuseqaqqusipput. Peqataasut aalajangiisartunik sapaatip akunnerata naanerani sivisuumik oqaloqateqareerlutik isumasioqatigeereerlutik oqallissereerlutillu tusaaneqartutut misigipput. Naalakkersuisunik angusaqartoqarnissaa maanna naatsorsuutigaat. Politikerit Jens Frederik Nielsen Anna Wangenheimilu isumasioqatigiinnermi aamma peqataapput. Taavalu allarluinnarmut soraarnerussutisiaqarnissamut pinngitsoorani ileqqaartussaatitaanerup atorunnaarsinneqarnissaa Naleqqamiit Inatsisartuni siunnersuutigineqartoq amerlanerussuteqartunit itigartinneqarpoq. Soraarnerussutisiaqarnissamut pinngitsoorani ileqqaartussaatitaanerup atorunnaarsinneqarnissaanut Inatsisartunut ilaasortap Pele Brobergip siunnersuutaa Inatsisartunit 16-init itigartinneqarpoq. Inatsisartut Naleqqameersut arfineq-pingasut siunnersuummut isumaqataasut. Naleqqameersoq Jens Napaattooq ima uparuaavoq. Inuit artukkersimareersut, inuuniapiloreersut, ilungersoreersut, kaasarfissiorneranni oqaaseqaqqusaannarnikuugatta aningaasaataanik innarlerneqarnerat suli ingerlaqqiinnarlugu una tupinnaraluartumik itigartinneqarpoq. Tupigusunnera minnerulinngilaq, qulequtaq una qineqqusaarutigalugu parti annersanngortoq. Demokraatit qinigaassutigereerlugu minnerpaannguamilluunniit oqaasertalernagu. Immikkoortut 12-imi naalakkersuisoqatigiit siunnerfigisaat immikkut ilisimasallit misissuissasut siunnerfigiinnarmassuk. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni immikkoortup 12-up suliarineqarnera ilaatigut tunngavigalugu Naleqqap siunnersuutaata itigartinneqarnissaa Naalakkersuisunit inassutigineqarpoq. Immikkoortoq 12 tassaavoq soraarnerussutisiaqalernissamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaaneq pillugu inatsisip allanngortinneqarnissaanut aningaasaqarnermut naalakkersuisup siunnersuutaa. Taannalu maajip tallimaanni aappassaaneerneqarluni oqaluuserineqassaaq. Soraarnerussutisiaqalernissamut aaqqissuussinissamut tunngatillugu annertuumik aalajangiinnginnermi immikkut ilisimasallit sulinerisa inernerat Naalakkersuisut utaqqigaat siunnersuummi nassuiaatigineqarpoq. Aningaasanut inatsit 2026-moortoq aqqutigalugu naammattunik ileqqaarsimannginnermi akileraarutitigut ileqqaartitaasarneq 2026-mut atorunnaarsinneqareerpoq. Naammattumik ileqqaarsimannginnermi akileraarutit aqqutigalugit akilersuisussaatitaaneq inatsisip allanngortinneratigut 2026-miit aamma atorunnaarsinniarneqarpoq. Suliap ingerlanera tamaat ataatsimut isigalugu siunnersuutip itigartinneqarnissaanut inassuteqaaterput ugguuna saqqummiupara. Naalakkersuisuni ilaasortanngortut pingasut sulinngiffeqartussanngormata Inatsisartuni ilaasortat nutaat pingasut ippassaq sinniisunngortinneqarput. Qujanaq. Inatsisartut siulittaasuat. Ukiut qulingiluat Inatsisartuni oqaluttarfimmiisimanani. Nuanneqaasi takoqqillusi ukiut qulaaluat maaniinngereerluni. Inuit Ataqatigiinneersoq Ane Hansen ullaap tungaani Inatsisartuni sulilereersimasoq oqaluttarfimmi takussaavoq. Ane Hansen Inatsisartunut qinersinermi kingullermi 64-inik taaguunneqarpoq. Inuit Ataqatigiinneersoq Kristian Jeremiassen Inatsisartuni aamma ilaasortanngorpoq. Qinersinermi kingullermi 61-inik taaguunneqarpoq. Inuit Ataqatigiinneersut Ittimanngiu Bianco Jensen aamma Marianne Paviassen Jensenip Naalakkersuisunut ilaasortanngornerisa kingorna sinniisutut iserput. Ida Wall qinersinermi kingullermi 16-inik taaguunneqartoq Demokraatit sinnerlugit Naalakkersuisunut ilaasortanngorlaap Jørgen Rosbachip sinniisussaatut aamma qaaqquneqarpoq. Taanna sulinngiffeqarluni angalanini pissutigalugu Inatsisartut ataatsimiinnerisa aallartinnerani peqataasinnaanani Facebookimini allaaseraa. Taavalu naggasiutissatsinnut Maniitsumi eqqagassat takussaaleraluttuinnartut iliuuseqarfiginiarlugit suliniut illoqarfik saligaatsuutillugu aallarnisarneqarpoq. Tungaanut ingerlavugut aqqutaani aamma makku illorsuit tunuini lastbiilikkut, eqqaasat biilikkut, slamsugerikkut, sukujuppassuit. Maniitsumi suliffeqarfiutillit peqatigiiffiat Arctic Circle Business suleqatigalugu illoqarfimmi eqqagassanik annertuunik piiaanissamik suliniuteqarneq aallarnisaleruttorpaat. Imaluunniit akisussaaffimmik tigusilluta, tiguseqataalluta tororsaanissaq aalajangiupparput. Eqqagassammi annertuut illoqarfimmi takussaaleraluttuinnarput. Isigiarput, isiginngitsuusaarusunngilarput. Tororsaanissarlu tamakkuninnga saamiinikorpassuarni tamani tamaaniittut eqqarsaatigalugit suleqataarusulerpugut. Søren Lyberth peqatigiiffilerinerup saniatigut suliffeqarfinnik assigiinngitsunik ingerlatsisuuvoq. Ilaatigut qalutaassuarnik nivattaateqarpoq, illoqarfimmilu eqqaavilerineq ingerlataralugu. Suliffeqarfiutaatalu eqqaani atorunnaakkat takussaapput. Ukiorpassuit tamani tamaani, maani uninngaannartut, eqqaavissuarmut Mukaassinnaavagut, kisianni eqqaajussuarmukaakkutsigit eqqaajussuarmik akiliisussaagatta tontimillu akeqarlutik. Taamaalilluni ukuinnaat eqqarsaatigalugit eqqaajussuarmukaatissappata suliffeqarfimmut akisoorujussuusussaagamik. Danmarkimi annertuunik eqqagassalerisorlu ikioqatigiillutik illoqarfiup iluani eqqagassat annertuut naatsorsorsinnaasatik naliliiffigaat. Containerit 250-it 400-llu akornanniittut pisariaqartinneqarnissaat naatsorsuutigaat. Soorlu aapikkut biilikorpassuit Innaarsummi qaleriaaginnartut tamakku ilanngussuukkutsigit taqqani nuannertigissagaluarpat illoqarfimmut. Eqqagassat annertuut saniatigut aamma takorloorneqarpoq nillataartitsiviit, errorsiviit, qerititsiviillu igitat piiarlugit aamma nassiunneqartalernissaat. Taakkuli ilanngunneqassappata nassiunnerata aqqutaanut akiliutinik taperneqartarnissaq pisariaqartinneqarpoq. Avatangiisinut naalakkersuisoqarfik naapittariaqassavarput. Taannalu neriuppugut maajip aallartinnerani naapissinnaassallugit. Taakku iluarsippata akinut tunngasut nassiussuinermut iluarsigivigineqarsinnaappata angusaq annertunerujussuusinnaavoq. Imaluunniit annertunerujussuussaaq. Eqqagassalerinermi atortunik tikisitsinissaq eqqartoritsik Søren Lyberth nassuiaavoq. Maskiinanik asoorterivinik tikisitsinissaq eqqartorneqarpoq taakkulu aningaasateqarfinnut assigiinngitsunut akisummata aamma taakku akuutinneqarnissaat siunnerfigalugu pineqarpoq. Taava kisianni aputaarpoq aallartinnissarput naatsorsuutigaara. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.